Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah. Wa la tattabi'u khutuwatis syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Sadaqallahul azim. Ibu-ibu, para pengurus Majelis Taklim Muslimat NU, beserta seluruh anggota yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah. Iyaro kalimat alhamdulillah meskipun itu adalah manifestasi rasa syukur, naiyakia iyana tuli ibacai alhamdulillah ina makkepalangi ri seseta. Iyako mabiasa toni hatimu tappuadai kalimat alhamdulillah, napahadiri ri lalenna atitta Puang Allah Ta'ala atennangeng. Artinya, apapun keadaan yang menimpa kita, hati selalu lapang untuk menerima keadaan itu. Jadi itu kalimat alhamdulillah. Na nigi-nigi tau simata puadai kalimat alhamdulillah, mesti natambai pappinyamenna Puang Allah Ta'ala. Na iyatu pappinyamenna Puang Allah Ta'ala temmakkullei ribilang, temmakkullei tidak bisa kita bayangkan, nasaba ku Puang Allah Ta'ala puelo isiddie aga-aga, tidak satu pun kekuatan yang bisa menghalangi itu. Iyanatu na de'na paja tuli kipasanre aleta lao ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Itu di satu sisi. Di sisi yang lain, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pura itu napau Nabitta makkada, "Kalimatani khafifatani fil lisan, walakin kabiratani indallahi fil mizan." Engka dua kalimat, iyaro kalimat ero maringang, maringang ripau, maringangngi ri lillata, naiyakia kabiratani indallahi fil mizan. Matana matu angke'na ri timbangenna Puang Allah Ta'ala. Mawarra'i timbangenna matu narekko natimbanni matu Puang Allah Ta'ala fi yaumil mizan, Di hari timbangan, yaitu di hari akhirat. Onro tane'na iye dua kalimat e, ko ipasitimbangngi sibawa lino, nennia sininna lise'na, matane' mopi iyewe dua kalimat e, na iya timbangenna lino lollong lise'. Tabayangkanni ro bawang, ko timbangang ulaweng ipake, ya, mesti dua petu anunna. Pasitimbangngi dua kalimat e, sibawa lino ipenre ku siddie, nappa ipasitimbang, matane' mopi iyewe he dua kalimat na iya timbanganna lino lollong lise'. Padahal maringang ipau, maringang ipuada. De'tona parellu makkedaki to manre pajolo nappai ipau. De'tona makkeda ku pura ipau tappa baliwasengngi. Onro ringenna. De'tona makkeda yakkattai mana, nappa weddikki pau onro ringenna. Dua kalimat yang dimaksud Rasulullah itu tapala manengngi he. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ya. Jarang miki baca. Padahal ya apala ro? Ya apala, tapi jarang ibaca. Biasa ibaca sih, tapi desi nerisseng aga faedana, ada hikmahnya. Ya, jadi tabaca iyaro. Magi naparellu kibaca-kibaca iyaro, bara matu okko esso ri monri matane' i timbangang madecetta na iya jata, Pak. Iya tu matu okko esso ri monri itimbang tu gagae. Ipenre i decetta, nappa ipenre to jata. Yako mega moi decetta naiya jata, insyaallah lise' surugaki. Tapi ko megai jata naiya decetta, nauzubillahi min zalik. Lise' neraka ni, mudah-mudahan de' to mannennungeng monro neraka. Tapi yasengnge neraka aja lalo naje tamelo bayangkan. Apa siessoki monro neraka, siaga bandingenna essona lino. Alfa sanatin mimma ta'uddun. 1000 taung. Ko makkeda Puang Allah Ta'ala, tamako neraka siesso, berarti 1000 taung. Nauzubillahi min dzalik. Nah, salah satu caranya untuk ibu-ibu kita semua menambah buku catatan pahala kita ini, sering-seringlah ucapkan subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. De' to namawata di? Ringan. Ya. Tuh. Ibu sekalian yang saya hormati dan saya muliakan. Hari ini adalah Jumat pertama di tahun 2023. Iyaro wita iya ko tahun barui, we. Kaminang mega messu rayakangngi malam tahun baru 80% umat Islam. Ya. Umat yang harusnya merayakan ini, mereka tinggal di rumah. Mereka tinggal di rumah, Pak, makkeda engka mo sellengnge kuru saliwengngi. Malah banyak menghambur-hamburkan uang untuk di pesta malam tahun baru itu. Mappaleppo ni, magani, magani. Ya. Padahal seharusnya, saya baca di satu media online, pergantian tahun 2023 ini, dui cappu yelliang petasang, kurang lebih diperkirakan antara 6 sampai 8 miliar. Ya, seluruh Indonesia, dui cappu yelliang petasang antara 6 sampai 8 miliar. Tabayangkan ni, bawa ku 8 miliar na dicili-cili. Ega pagaru. Nih. Ku 8 miliar yelliang benno. Saya mengajak kepada kita semua. Coba kalau 6 sampai 8 miliar itu dipakai mabbangun masigi, kira-kira siaga masigi jaji ro? Ya, wedding dua, wedding tellu. Yareggi. Ko iyaro annangnge sampai 2 miliar ipake mensejahterakan guru-guru mengaji atau imam-imam masjid, itu jauh lebih bermakna itu. Jauh lebih bermakna ketimbang meledakkan satu, cinampa kalalo laba sih. Ya. Tuh. Hadirin yang dimuliakan Allah. Nah, untuk tahun depan semoga mudah-mudahan panjang umur. Jangan ada lagi anggota Majelis Taklim Muslimah yang ikut main petasan. Mattuanna bicaraku, anakta tapadattui. Apa tidak mungkin nih di lokor watak tanai mappakkoe, bettuanna ro bicaraku. Nah, iya. Ya. Tuh. Belum lagi persoalan yang terjadi, persoalan kebakaran tangannya, apalah, apalah, macam-macam. Ya, macam-macam. Ibu sekalian, karena kita memasuki awal tahun, harusnya banyak-banyak kita mengintrospeksi diri. Ya. Apa rata-rata wi tau umuru'na kue, de naga kapa yawana 40 tau di? Ya. Oh ya, macantik mana mopa. Hawana we jenne. Ya. Depa matanrattu passempajangnge. Ya, mukanya bercahaya. Ya. Matanrang itu tu mabiasa nakenna wae jenne. Meskipun tidak pakai skincare, meskipun de napake racikan, ya, bercahaya tappana. Ya. Napalagi ko majjenne ki, naibacai ro paddoangenna jenne e. Tungke-tungke ibissai sininna ro lanro aleta nakennai wae jenne, oh, jauh lebih bercahaya itu. Ya. Engka tu baca-bacana ko tu majjenne. Ibissai limatta. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hfaz yadi min ma'asika kulliha. Iyaro ibaca ro ko tu majjenne ro ko ibissai lima e, Puang. Tajagai lalo iye dua limakku, Puang, pole ri adorakangnge. Iyana limakku, Puang, maderri ladde mala burongko kung kabutting. Eh, Puang, aja lalo kasi natuni poji mabbukku iye limakku kung kabutting. Iye, iro maknana ro. Ya. Ya. Eh, Puang, aja lalo kasi iye limakku he. Tellu minni lo timukku, tapi lima nala limakku. Itu maknanya, ya. Jadi makanya ki bissai limai, Allahumma hfaz yadi min ma'asika kulliha. Eh, Puang, tajagaiwi kasi dua limakku. Pole ri yamanenna, aga senna ro, dari berbuat kejahatan. Pole ri adorakang. Ha? Satu. Makkalimommoki. Nah. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Iyaro ibaca ro. Ya. Allahumma a'inna ala dzikrika, e Puang. Tatulungnga Puang, simata maddampe-rampe lo koridi Puang. Wa syukrika, simata sukkuru koridi Puang. Wa husni ibadatika, tatulungnga Puang, na kipadecengiwi ibadaku Puang. Ya. Apa iyatu teppe'e messu muttama, Ibu sekalian, kadang naik, kadang turun. Na iyaro yillau, iya pale ko de nulle menre, tennapodo aja mana naturung. Ya. Tuh. Eh, Puang. Tawerengnga kasi kemampuan untuk selalu berzikir, maddampe-rampe koridi, Puang. Aja napoji maccurita sala, Puang, kasi lillaku, Puang. Aja napoji maggosip, Puang, aja napoji kepo urusanna tauwe. Ilesti mallaga, Puang, maneng kaya makiring-kiring. Ya, alena makiring-kiring, silisuanni tauwe makiring-kiring mopi alena. Ih, tidak perlulah kepo. Iya. Ya, jangan, biarkan. Saya ingin bilang begini, Ibu sekalian. Persoalan Lesti dengan suaminya itu persoalan biasa. Biasa mana ialami. Niga nagare ibu-ibu de nengka namassasa lakkenna koe. Biasa maneng. Biasa maneng. Ya. Tidak ada rumah tangga yang tidak pernah bertengkar. Saya saja yang sering menasihati orang, biasa metto de sewa ada. Ya, itu kan. Biasa. Ya. Biasa betul artinya begini, meskipun saya tidak setuju dengan kelakuannya Rizky Billar, enggak. Yang ingin saya katakan, persoalan rumah tangganya orang, ya biarkan tommi de jang kita kepo lah, apalagi menambah masalah. Ya. De gaga to de nengka namassasa, ko silebinengeng itai mesti massasa. Ya. Saya sering menasihati orang, saya ketua BP4 di kantor saya. Itu BP4 itu Badan Pelestarian, ya, pernikahan. Biasa metto de sewa ada, biasa de mette keta dua ngesso. De upagannai tellu ngesso de mitau ka. Ya. Tapi koni tu monro heba'na ko de to sewa ada na tappeng katamu. La ilaha illallah, melo yatteri macemopi. De na yatteri angka to tamu, terpaksa lewat WA. Aki buki cede we pella. Sewa ni ada. Semarah apapun sama suami, sama pasangan, tolong jangan berlarut-larut, apatah lagi lebih dari 3 hari. Jangan. Ya, jangan. Kemudian saya lihat ini. Fenomena ibu-ibu muda sekarang, ko bangsa nata de'na. Ibu-ibu muda saya lihat, ya kongka anakta, tapodangi. Iya je ko, iyaro wita makkukku, iya namacai ko lakkenna tappa jaji je statusna. Tappengka ko WA e, tappengka ko Facebook e, lagi galau ni, lagi boring ni, mau OTW tidak ada duit. Malah pura ka mita postingan aga napo, "Saya menyesal menikah sama kau." Padahal enneng anakna. La ilaha illallah, terlambat aku menyesal, Mbak Bro. Enneng meni anakna, napa makkeda menyesal menikah sama kau? La ilaha. Iya. Ya. Tenang kamu panyameng-nyameng, tuli sussa meni bawang. La ilaha. Jangan, jangan, jangan. Ya, jadi nasihati anak-anak kita, Ibu, ya, terutama ibu-ibu muda ini saya lihat. Kalau ibu-ibu seperti ini, insya Allah tidak. Ya. Jangan biarkan aib rumah tangga itu diketahui orang. Ya, de gaga de nengka namassasa, biasa maneki massasa. Kita kembali, ya. Kita kembali ke persoalan. Ya, wattutta makkalimommu tabacero, "Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Ya. Kemudian memasukkan air ke hidung, namanya istinsyaq. Istinsyaq. Pertama ki weko ini jarang juga yang lakukan ini. Ko pura makkalimommu langsung bai majjuru mata. Meskipun sunat memasukkan air ke dalam hidung, banyak sekali faedahnya. Siapa yang sering sakit kepala, siapa yang sering migrain, lakukan ini saat berwudu. Masukkan air ke dalam hidung. Itu obat sakit kepala, itu obat migrain. Ya. Kui pertama ini wae ingetta, hirup. Ya, iyanaro kibaca, "Allahumma arihni raihatal jannah." Allahumma arihni raihatal jannah. Ya, iya, pada saat masukkan air ke hidung, tabaca ro, "Allahumma arihni raihatal jannah." Eh, Puang. Eh, Puang, tapi mauwanga baunna suruga, Puang. Ya ko rajiki baca iye, matu ko padang mahsyar. Ko ipasipulung manenni sininna tauwe mappammula Nabi Adam lettu tau paccappurengngi tuwo ri lino, ko pada mate manenni matu naikumpulu ri siddi onro yaseng padang mahsyar, iya tau lise surugae nimmau memenni baunna suruga koro. Nah, salah satu cara supaya nawerekki Puang Allah Ta'ala anging mau, apparing mau, naweddikki mau baunna suruga ri wettutta padang mahsyar. Iyanaro tabaca ro ko patamai wai ingetta, istinsyaq namanya. Allahumma arihni raihatal jannah. Ya. Raihatal jannah. Iya, de'na marigaga, cuma lebih afdal kalau bahasa Arab. De'na marigaga, mabbicara ogi ki jaji to. Iya. De'na marigaga, cuma lebih afdal ko meki mabbicara afdal. Ya. Lebih sukku i narekko ipabbahasa Arab i nakipahattoi bettuanna. Kemudian, iya, Allahumma arihni raihatal jannah. Ya. Diusahakan ibu-ibu hafal ini, ibu-ibu, ya. Amalkan ki. Ya. Apa iyanatu tujuanna, salah satu tujuannya bermajelis taklim, menambah ilmu. Ya. Tapala tu kapang mars BKMT? De, ada yang hafal mars BKMT? De tapalai? Lah. Allahumma arihni raihatal jannah. Iyaro mars BKMT, tagguruiko BKMT na Kecamatan Pacarijang di? Ya. Oh, luar biasa itu maknanya itu mars BKMT. Salah satu tujuannya itu menimba ilmu. Ya. Apa de na mungkin lisuki massikola pemang. Makanya untuk menambah ilmu itu rajin-rajin bermajelis taklim. Selanjutnya, ibissai tappae. Ya. Ibissai tappae. Iyatu, iyapa tu natomannia ko ibissai tappae? Mega apa witaro? Iya nabissai limanna manniani, de, nanti pada saat membasuh wajah, nappaki mannia. Ya, aga pale ibaca wettunna bismillah bawaki, bismillahirrahmanirrahim. Ete baca ni, Allahumma hfaz yadi min ma'asika kulliha. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma arihni raihatal jannah. Ibissai tappae, malaki wae. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari fardhan lillahi ta'ala. Bissai tappata. Basuhan pertama. Basuhan kedua, baca maki ini doa. Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ya. Allahumma bayyid wajhi. Eh, Puang, tapaccayyarengnga tappaku, Puang. Iyanahe ko meloki papute tappata, meloki paccahayai tappata, meloki wajah kita ini selalu berseri-seri. Tabaca ro. Pa engka tu tau mode na macai samanna to tuli macai irita. Ya, apalagi ko macai memang ni. Ya. Tuli macukka tappana, tuli maccampa tappana, ina, tuli micawa ni idi. Depa na melo micawa. Melo ni narapi do cilitta idi micawa sumpatta kasi. Depa na kedo-kedo je, makkeda melo gi aji micawa i tau ya aga gaji. Ya. Allahumma bayyid wajhi, eh Puang. Tapaccayyarengnga tappaku, Puang. Yauma tabyaddu wujuhun. Ri esso, ya, ri esso megana tau maccayya tappana. Artinya nanti di hari kemudian itu akan kentara. Jadi manessa matu lise suruga itu, iyaro tappana maccahaya memenni. Pada sentere. Ya, maccahaya tappana. Yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Nennia mega tau mabolo keppu tappana. Jadi ko seri monri matu, engka tau maccahaya tappana, engka tau mabolo keppu tappana. Ya, iyaro maccahaya tappana, inaro ko majjenne, ina nabaca iyaro. Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Iyaro mabolongnge tappana, iyanaro de nengka nakenna wae jenne. Engka tau matu mabbalo-balo tappana kapang ro. Pura si majjenne, paja si. Ya ko ramalangi rajing. Ya ko labai ramalangi, labe si. Oh, iya, tu bangsanana matu kapang nulle mabbalo-balo tappana loreng. Ya. Tuh. Kemudian mencuci tangan kanan. Ya, mencuci tangan kanan. Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasini hisaban yasira. Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasini hisaban yasira. Eh Puang, tapaterimaiyangnga Puang sura amalakku nasaba lima ataukku. Wa hasini hisaban yasira. Taringengiki Puang. Hisaban yasira pada saat kami ditimbang, ditimbang amalnya, dihisab. Pak, iyaro matu ku Padang Mahsyar, Bapak Ibu sekalian, Masya Allah. Masessa maneng tauwe. Masessa maneng tauwe gangkanna onro sessana, engkana makkeda, "Eh, Puang, tentukan maki cepat di mana tempatnya, iya ko tamaki neraka, patama bani neraka." Onro sessana matu wettuero. Akhirnya berbondong-bondonglah manusia menuju ke Nabi Adam. "Eh, Nabi Adam, iko tu bapak pammulatta he, angoloko ri Puang Allah Ta'ala bara narekini masija amalata, iyaro tamai suruga, patamani suruga. Iyaro tamai neraka, patamani neraka, masessa ladani." Makkeda Nabi Adam, "Masiri ka iya." "Manakka masiri ko?" "Nasaba puraka pigau dosa siddi." Siddi dosana Nabi Adam na masiri mewe sita Puang Allah Ta'ala. Siddi dosana he. Aga dosana Nabi Adam? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma." Iyana dosana. "Wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minaz zalimin." Dan kami katakan kepada Nabi Adam, "Uskun anta wa zaujukal jannah." Onrono ilalenna suruga sibawa bainemu. "Wa kula minha," anre manengngi ero melo'i muanre, anre manengngi. Meloko manre doriang, anre, meloko manre. Pokokna aga melo, anre melo mupuji. Anre mupujie. Silahkan. Ya, "Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma." Engka melo mupake, pakeni, aga mupelo ina pakeni ha. Tapi engka siddi larangan. "Wa la taqraba hadhihi syajarah." Engka siddi pukaju-kajungnge he. Aja lalo muaddapperi. Aja muaddapperi. Muaddapperi lagi de nawedding, apalagi muanre. Oppanna muaddapperiwi, fatakuna minaz zalimin. Engka ko sesa tau maggau bawang. Larangan inilah sampai di telinganya iblis. Makkeda Puang Allah Ta'ala, wah, makkeda iblis engka nalaleng. Mangolo ko Puang Allah Ta'ala, "Puang, gara-gara Nabi Adam ku massui lalenna suruga. Apa masengngi matanre teppe'na Nabi Adam naiya, malebbi Nabi Adam naiya, coba melo palaloka pakatulu-tului." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Laono." Napalalo Puang Allah Ta'ala. Siruntu. "Eh, Nabi Adam, missemoga nampe naccekku Puang Allah Ta'ala manre maddeppiri ro gagae?" Makkeda Nabi Adam, "De wissengngi, sami'na wa ata'na li amri rabbina." Kuwengkalingai, kuturusi aga perintana Puakku. Ero adanna Nabi Adam, "Kedau tau bele paga tau iye." Missemmo asenna ero pukaju-kajungnge, iyanaro yaseng syajaratul khuld. Jadi iyatu buah khuldi, pohon khuldi, iblis marengngi aseng iyatu. Iyanaro yaseng syajaratul khuld. Pohon khuldi berasal dari kata khalada, kekal. Kekal. Ko melo ko manyameng-nyameng ga musedding monro suruga. Manyameng. Ko melo ko metta monro, melo ko mannennungeng selamanya monro ilalenna suruga, anrei. Tidak tergoda Nabi Adam. Lari ke Siti Hawa. Kade iblis Siti Hawa, missemoga Puang Allah Ta'ala naciakku maddappiri ri kaju-kaju, makkeda wissengngi. Makkedai iblis. Ini kalimatnya iblis diabadikan dalam Al-Quran. Ya. "Antakuna malakaini wa antakuna ma'al khalidin." De namelo Puang Allah Ta'ala narekko mancaji malaika ko dua. De to namelo Puang Allah Ta'ala iko dua monro ko metta ilalenna suruga. Ko melo ko mancaji malaika, aregi melo ko monro ilalenna suruga selamanya, anre laloi. Oh, tergodalah Siti Hawa dengan iming-iming iblis. Nagoda toni lakkainna. Pelajarangngi. Yako engka aga-aga na de tulle tembusi lakkainna, benena mutembusi jolo. Apa makkoniro Nabi Adam? Makanlah, nanre dipetik itu buahnya, maddara-dara mopi natoa i wekka dua. Maddara-dara mopi ro, mitti mopi darana ro, natoa ni kedua. Iyanatu nasabari perempuan yang haid. Dari situ asal muasalnya makkunrai awalnya kenapa perempuan itu haid, maddara-dara mopi, mittiti mopi darana iyaro syajaratul khuld, nanreni Siti Hawa, maka perempuanlah yang haid. Biasa toka makkada, nala deceng. Nala deceng Siti Hawa manre na mitti-mitti mopa dara, maka cabana Nabi Adam. Pasti Nabi Adam macarepa. Maganiro. Mittiti mopi darana ro natuai. Macce toni Nabi Adam, tapi pajani mitti. Macai Puang Allah Ta'ala. Naparentangi malaikae, jangan sampai di perutnya. Jangan sampai di perutnya. Kalau itu jadi daging di perutnya, tidak ada yang bisa membersihkan kecuali neraka. Maka, wettunna nemma iyaro Siti Hawa, naterapi iyarona, nagettengi messu malaikae, iyanatu mancaji tanda ri sesena makkunraie. Ya. Depa nalettu perruna, nagettengi malaika, iyanatu mancaji ciri khas ta idi makkunraie. De, nappe tapahadi? Itu asal muasalnya itu. Nabi Adam, wettunna nanre, apa imonriwi manre, depa narapi, nappe narapi tigerro'na nagettengi malaika, iyanatu mancaji carido. Jadi mo maga cantikna kongka urane melo mancaji makkunrai, tettai maccarido. Tanra itu. Tettai maccarido, taparessa-paressa me kongka urane melo mancaji makkunrai, mo maga cantikna tettai engka caridona. Tanra itu, simbol ajaji. Ya. Itu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kembali. Siddi dosana Nabi Adam. Namasiri sita Puang Allah Ta'ala. Maka beralihlah manusia ke Abassani. Abassani itu bapak keduanya manusia. Nigaro? Nabi Nuh. Ya. Ero Nabi Nuh. Nabi Nuh. Angolosako ri Puang Allah Ta'ala, makkeda Nabi Nuh, masiri ka ko Puang Allah Ta'ala. Magi namasiri Nabi Nuh? Pura macai ladde Nabi Nuh millau doang, Puang, tallang manengngi lino. Onro caina. Degaga sininna tau de namateppe ko Puang Allah Ta'ala wettuiro mate malemma maneng. Gara-gara iyaro namasiri ko, termasuk benena, termasuk anakna, malemma to. Jaji, aja taherang ko anak ustaz lo salah. Aja taherang ko anak imam lo salah. Anak nabi lagi de namateppe ko ambo'na. Anakna Nabi Nuh yaseng Kan'an, de namateppe. Aja taherang ko engka bene ustaz bajingang. Aja taherang ko engka bene imam, bene panrita, bene kiai bajingang. Bene nabi lagi, de namateppe ko lakkenna, manessa nabi lakkenna hi. Ya, jadi aja lalo taponis de kede, wah, anak ustaz bawammi. Jangan. Oh, bene nabi lagi. De namateppe ko lakkenna. Tette siaga niga. Itu hadirin, makanja lah pole bali. Saya masih ada ceramah sebentar habis maghrib di Jalan Manisa. Ya. Hadirin yang dimuliakan Allah, ya. Kita percepat pembahasannya karena jangan sampai tidak tuntas ini. Ibissai limae, "Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasini hisaba yasira." Eh, Puang, tapatirimaiyanga Puang sura amalakku nasaba lima ataukku. "Wa hasini hisaba yasira," dan ringankanlah hisab kami. Na nigi-nigi tau ipatarimaiyang matu ko esso ri monri sura amalakna nasaba lima ataunna, lisa suruga na iyatu. Ibissai lima abioe, "Allahumma la tu'tini kitabi bishimali wala fi wara'i zuhri." Eh, Puang, aja lalo kasi tapatarimaiyanga sura amalakku nasaba lima abio. Iyako tatarimai sura amalakta nasaba lima abio, manessa naraka onratta, tapi de tamannennungeng. Ya, sesuai dengan dosata kita jalani, kalau sudah habis, tamat muki suruga. Wala fi wara'i zuhri, aja to Puang napole monri. Isuro mabboko, aboko ko, nigi-nigi tau ipatarimai sura amalakna pole monri, naraka mannennungeng iyatu. Yako lima abiona, tama neraka tapi tidak selamanya. Tapi ko pole monri mi ipatarimaiyang, isuro mabboko nappa ipatarimaiyang, mannennungeng neraka itu. Nauzubillahi min dzalik. Jadi makanja tu bettuanna iya ko yulle mani pannennungeng ko to majjenne. Allahumma la tu'tini kitabi bishimali wala fi warazu. Nah, kemudian yatu ko to majjenne mega wita ro makkuami. Padahal yang benar itu makkedai ayae, "Wa aidiyakum ilal marafiqi," dari tangan ke siku kerang, ya. Tapattarimangngi ro, nappa yoporo lo sikuta. Ya, kerangngi. Ipala yolo, nappa yoporo lo ku sikuta, nappa igosok. Ya. Nappa yoporo lo ku sikuta, nappa igosok. Mega apa wita, deha nasala, cuma demi nasukku. Ya, kerangngi nappa kuami. Iya, ya, makkoni ro? Karamo napakubawang, padahal ayat mengatakan, "Wa aidiyakum ilal marafiqi," dari tangan ke siku. Na mega dari siku ke tangan. Iyanaro nang napakkubawang mi ku kerangnge. Padahal harusnya, ya, kerang, ya, kerang tapatterimang yolo, nappa toporo lo ku sikuta, nappa tagosok. Ya, gitu, Bu, ya. Supaya lebih sempurna cara kita berwudu. Deha nasala onnangnge, cuma tidak sempurna karena ayatnya mengatakan, "Wa aidiyakum ilal marafiqi," dari tangan ke siku. Kemudian, mencuci sebahagian rambut kepala. Iwissenna ulu'ta, iwissenna ulu'ta, ya. Ada dua pendapat di sini, engka bettuangi rambut, tapi mayoritas na bettuangi kepala. Kenapa? Karena tidak semua kepala punya rambut. Memang. Ya, tidak semua tu kepala punya rambut, magani ko to botak. Seandainya mabbettuang rambut ni, magani. Makanya di situ diartikan kepala, mencuci atau membasuh sebahagian kepala. Ya. Ibisseni ulu'ta, Allahumma harrim sya'ri wa basyari ala nari. Kalau Imam Malik, mesti dibasahi dari depan ke belakang. Tapi kalau Imam Syafi'i, minimal tiga rambut yang terbasahi. Jadi, mau ipakuammi? Ya, yang penting, ya, Imam Syafi'i itu. Tapi kalau Imam Malik atau Ahmad ibnu Hambal itu mesti ke belakang, kemudian nyambung ke telinga. Ya, itu. Tapi Imam Syafi'i, lettoi ulutta, lettoi docilitta, ne? Ibissera ulutta, "Allahumma harrim sya'ri wa basyari alan nari." Eh, Puang, taharangengngi Puang sininna bulu-bulukku, Puang. Taharangengngi Puang sininna bulu-bulukku, Puang, nennia watakkaleku, Puang, pole ri api narakata, Puang. Makanja tu bettuanna. Allahumma harrim sya'ri wa basyari alan nari. Kemudian mencuci telinga. Mencuci telinga, Allahumma ja'al uzunaini mimman yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana. Eh, Puang. Allahumma ja'al uzunaini, tapancaji laloki si iye dua docilikku, Puang. Mimman yastami'unal qaula. Ya, simata marengkalinga, Puang. Bettuanna ro marengkalinga, mengkalinga pangaja, ya ku mengkalinga anu madeceng, ipangajari mengkalinga, iyaro bettuanna ro. Ya, selalu mendengarkan yang baik-baik. Aja napuji Puang mengkalinga berita-berita anu masalah. Ya. Aja Puang napuji kasi mengkalinga berita gosip, berita aga, berita aga. Fayattabi'una ahsana. Nennia naccueriwi sininna anu madeceng engkae nengkalinga docilikku. Ya. Apa motu nengkalinga docilikku de naccueriwi, oh, masalah to itu. Makanya illau ri Puang Allah Ta'ala. Allahumma ja'al uzunaini mimman yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana. Kemudian mencuci kedua kaki. Allahumma sabbit qadamayya ala sirati. Allahumma sabbit qadamayya ala sirati. Eh Puang, tapakkiasse'i ajeku Puang ri wettunna tapalete ri siratal mustaqim. Apa iya ko letengi siratal mustaqim, Ibu sekalian, Masya Allah. Kalau kita baca hadis itu, la ilaha illallah. Rambut dibelah tujuh, tajamnya lebih tajam daripada pedang. Secara akal magana ro kira-kira nipina rambut dibelah tujuh. Silampai lagi, Ya, nah, perjalanan antara padang mahsyar menuju ke surga itu perjalanan 1000 tahun. Kira-kira ini nih, akkalengngi pake ya. Engka garo tu kira-kira salama ko si, oh, indo e, ulua, ulua, yonre lete, lao suruga. Ko akkala degaga tau nulle salama. Tapi engka tau salama. Engka. Niga naro tau salama? Maega rupanna. Engka tau salama pada ko lari-lari wi ko yase'na ulua ero. Engka pada ko massapeda ilassinna, engka pada ko mammotoro ilassinna, engka pada ko mangoto ilassinna, engka nappai makkalejja lettu'ni. Engka. Engka to tau, degaga mitai lete koro tapi tappa lettu ko suruga. Hera malaikae, "He, mana de wita ko lete iko manengka tappa lettu ko koe? Eh, Puang, aga mala'na iye tauwe ko lino, manengka de wita lete na lettu mani koe?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyanaro tau makkibbua deceng na de nengka napauwi." Jaji, de'to naipoda-podakko, nalettu bangi suruga. Contohnya. Hah? Ya, jaji ko engka deceng tapigau aja tapauwi. Ya. Massumbakki ko masigie, aja tapauwi. De namarigaga untuk fastabiqul khairat itu tergantung sesungguhnya dari niat, ya. Jaka mapuraki massumbang karena Allah, tapedangi, "Eh, Bunda, tisemiro nange massumbangi 2 juta." Ketunna ukina makkeda karena Allah. Wai, mate naiya. Allahumma sabbit qadamayya ala sirati. Ibu sekalian, sudah 5.30. Ada beberapa amalan yang ingin saya share kepada Ibu. Ada amalan yang saya dapatkan di Sumatera kemarin. Saya sempat ceramah di Sumatera delapan titik waktu bulan Maulid ini. Kebetulan ketemu dengan Gurutta Profesor Doktor Said Akil Husin Al-Munawwarah, MA. Beliau salah satu keturunan Rasulullah. Beliau mantan Menteri Agama. Saya tanya satu amalan. "Tabe, Prof, saya minta amalan yang Prof sendiri amalkan, mohon diijazahkan langsung ke saya. Ini ilmu saya akan share kalau saya ketemu dengan ibu-ibu majelis taklim, di mana saya ceramah, kalau saya ingat saya akan share dan saya akan ijazahkan." Dan beliau mengijazahkan langsung ke saya. Ya. Jadi saya share ke ibu. Beliau bilang begini, "Ilmu ini saya amalkan, salawat ini saya amalkan sudah 53 tahun." 53 taung naamalkan, kallolo mopi naseng naamalkan. Jaji matu ko ubacai, akkedaki matu qabiltu. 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 Ya, qabiltu bettuanna utarimai. Ya, saya terima. Saya ijazahkan, saya berikan ke ibu-ibu. Amalkan tapi, ya. Paedana aga? Kutanangi, "Apa paedahnya, Prof?" Makkedai, "Nigi-nigi bacai tungke-tungke purana massempajang ekka 35, pura de' nengka nasalai di balanca." Manessani tetta ibu napoji ibu-ibu ye. Ya. De' nengka nasalai di balanca, de' nengka nasalaiwi dui dompe'na. Ya. Amalkan ini 35 kali tidak boleh berhenti. Berturut-turut, makkeda maki, nappi ke 10 taraja muka ka WA. Jangan. Ya. Patteru-terui, jangan putus sampai 35 kali. Saya baca dulu. Ya, saya baca dulu matu ko lettu i bacaku, akkedaki qabiltu. Ya, cappa'na ibacae, ya. Cappa'na adaan. Ko makkedana adaan, akkeda toni qabiltu. Ya. Siap, Ibu, ya? Saya ijazahkan ilmu ini, mudah-mudahan bermanfaat untuk ibu-ibu dan bisa menjadi amal jariah juga untuk saya dan untuk profesor dari gurunya ke gurunya ke gurunya ke gurunya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan takunu laka ridhaan wa lihaqqihi adaan. Ya. Tatarimai, amalkan. Insya Allah, titai kelebihannya. Ya, dapatkan berkahnya dan lihat manfaatnya. Puraki massempajang, baca 35. Diulangi. Ulangi. Ya. Bisa? Allahumma sal, direkam, direkam, direkam. Ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan takunu laka ridhaan wa lihaqqihi adaan. Ya, terima. Ya. Satu kali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad salatan takunu laka ridhaan wa lihaqqihi adaan. Terima ni? Ya. Ya. Mudah-mudahan bermanfaat buat ibu-ibu ya. Ya, betul. Aganna kepe, kepe. Takunu laka. Ya. Ridho, dua napake. Ye, ridhaan wa lihaqqihi. Ha kelle napake. Wa li ha, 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 ha. Ya. Ya. Satu lagi. Satu lagi, takkale werekki amalan. Ya. Hah? Mana kaji de nalettu, Bunda? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan takunu laka ridhaan wa lihaqqihi adaan. Tuh. Ya, kan baca ji merekam. Nanti ada anunya, Bunda, ada grup WhatsApp-nya, di? Ada, ya? Fungsikan itu, fungsikan itu. Itu enaknya kalau ada grup WhatsApp khusus untuk misalkan majelis taklim kita, setiap ada ilmu di-share ke situ ke dalam. Jadi semua peserta grup bisa. Ya, satu lagi gampang ya, gampang. Gampang ladde ya. Ya, pappasempo dalle. Ya. Pappasempo dalle ya. Makkeda Nabitta, nigi-nigi pole saliweng pola. Ya. Ya, pole, ya, pole, pole ke pole majelis taklim, pole maga, pole, pole mabbali bola. Pokokna pole messu saliweng pola. Nappa lettu bolana. Ya, lettu bolana makkedai, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim." Ikatellu, nappa nabaca qul huwallahu ikatellu to. Ya. Ikatellu to qul huwallahu. Nappa tama bolana melangkah dengan kaki kanan sambil mengucapkan, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Purana mabbere selleng, dia senyum. Aga naseng Nabitta? Ya? Mau de gaga? Jangan salah, Bu. Jangan salah ada tuh, ya. Ya? Ulang ya. Mabbismillah ki ikatellu, nappa qul huwallahu ikatellu, nappa mabbere selleng, tamaki bolata melangkah dengan kaki kanan dan tersenyum. Ya, icawaki, ya, harus tersenyum. Aja, lah. Tersenyum, ya, senyum. Ya, tersenyum. Dia. Oh, sebelum tamaki. Ye. Sebelum tamaki. Ye. Sebelum tamaki, nappa mabbere selleng tamaki melangkah dengan kaki kanan dan tersenyum. Aga paedana? Hadisnya sahih. Makkedai Nabitta, nigi-nigi pigau iyaro, naamalkan iyaro, pura dena nasita akasiasingnge namate. Ya, tapadecengi ni pemeng pada renangero. Ya. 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 Hah? Ya. Ulangi sia. Bismillah katellu. Ko pole saliwekki, pole saliwekki ya. Depa tetama bolata. Oh, koni yolona mabbabanni. Ya, koni babangnge. Iya. Tabaca bismillah katellu. Nappa qul huwallahu katellu. Iye, nappa mabbere selleng, Mattamani bolata melangkah dengan kaki kanan sambil tersenyum. Iye. Iye. Ya, tersenyum. Iya. Hah? De wengkalingai. Ya. Dana jaji ko yallupai itu. Ah, takkala me barekki siddi pasi, engka tambai siddi. Magampang pa iye. Magampang pa iye. Ha? Pole pada maenna, poleki ri saliweng bola. Ya. Sebelum tamaki bolata, ko takkatenni ni gaganna pintutta. Aja, iya, aja jolo tatimpai sebelum tabaca Al-Fatihah yang kedua. Oh, gampang toh? Ya? Iya. Nappa yakkatenni gaganna nui tabaca Al-Fatihah. Ya? Yang kedua? Nah, nappa kitimmat. De, lettu ye, lettu ye. Ya. Lettu ye, ye. Ye. Lettu ye anunna ye. Ya, kuero nange nomor 2. Kulallahu ketellu, ko iye nomor 3 sie. Jadi amalan pertama nange salawat. Amalan kedua, bismillah ketellu, kulallahu ketellu, dan seterusnya. Ah, amalan ketiga, Al-Fatihah. Ko yakkatenni ni anunna tangata, ya, yakkatenni ni, yaregi engka pengusaha, pengusaha. Meloki timpa tanga, goncingi, meloki gamboi, ya, meloki gamboi barakna, meloni timpa balutta, meloki timpa usahata. Enaro baca kedua yolo, Al-Fatihah. Nah, nappa tatimpa. Oh, mega moko ya tu. Banyak. Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwwata illa billah. Banyak itu, banyak. Engka to, Allahumma antas sahibu fis safari wal khalifatu fil mali wal ahli. Eh, Puang, wewa kutu massahaba ri lalenna ajokkangekku iye. Utiti bolaku, Puang, ketutu keluargaku, Puang, ihe. Ya. Jadi itu tadi ya, amalan ketiga. Al-Fatihah kedua. Ya, miro awarro. Ko ta meloni tambai tambani abere salani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Assalamualaikum ya ahlal bait. Bisa. Iya. Iya. Laisa min kulli suara. Laisa Oh, ya. Laisa laha min dunillahi kasyifa. Iyaro wettunna ko ibissai warra'e. Ke bissai warra'e ya. Laisa laha min dunillahi kasyifa. Ya? Tahun berapa itu saya di sini saya ajarkan itu kayaknya. Ya. Ya. Laisa laha min dunillahi kasyifa. Wettunna tabissai barra'ta tagaru lo abiyoi. Ya, ai mega na mallupai kapa? Ne? Laisa laha min dunillahi kasyifa. Ya. Laisa laha. Iya. Ayat itu, Ibu, ayat. Bukan doa, ayat itu. Laisa laha min dunillahi kasyifa. Setelah cuci terakhir atau cuci sebelum? Asalang ibissaiwi, ya. Asal ibissaiwi tabacai. Ya. Ya. Saya kira ini yang saya sempat sampaikan, Ibu-ibu sekalian. Ya, mudah-mudahan di lain waktu kita masih bisa bertemu. Mudah-mudahan ibu-ibu semua ini insya Allah panjang umur, amin. Yang punya penyakit, semoga Allah angkat penyakitnya, amin. Dijadikan rumah tangganya sakinah, mawaddah, warahmah, amin. Dijadikan anak keturunannya keturunan yang soleh dan soleha. Insya Allah pekerjaannya berkah. Yang punya usaha, insya Allah Allah lancarkan usahanya. Dan semua kita insya Allah nantinya, ya Allah, akhirkanlah hidup kami dengan husnul khatimah. Bibarakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina. Sebelum saya akhiri, Ibu sekalian, bisa saya minta tolong, Ananda? Saya ini jam kantor, saya tinggalkan kantor, masih jam kantor, saya harus ada bukti fisik yang saya harus, ya. Satu kali dari sana di tengah ya. Ya. Dokumentasi. Beginilah pegawai, Ibu. Kalau jam kantor tinggalkan kantor harus ada pertanggungjawaban. Nah, ini pertanggungjawaban saya di kantor. Nanti saya lapor, saya tinggalkan kantor karena alasan ini. Nah, beginilah pegawai. Ya. Iya, Bunda, iya. Semakin tinggi jawab, iya. Oh. Ya, nama saya, karena saya lahir bulan Juni, Arjuni. Arjuni Rasyid. Ya, saya aslinya Tanru Tedong, tapi tugas di Polman. Ya, di Kementerian Agama Kabupaten Polman. Ya. Ya, nomor telepon saya 081355. Sekaligus itu WA saya. 081, ya, 355 098 413. Ya. Itu nomor pribadi saya itu. Iya. Iya, 081355 098 413. Kalau nomor umum saya, tapi jangan maki ambil nomor umum ini, karena ini nomor umum, kalau saya mau tidur pasti saya harus matikan. Karena saya tidak mau terganggu. Kalau itu tadi saya kasih ibu-ibu, itu nomor pribadi saya. Ya, 081355 098 413. Ya, itu nomor pribadi saya itu. Ya. Terima kasih atas perhatiannya Ibu sekalian, dan mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.